Малити Геуӕрги, ӕлхуйнӕ. Чи кӕнуй цума ме лхуйнӕ, ку нӕбал зелуй дзӕбӕх, мӕ цӕститӕбӕл уайунцӕ сау нимӕт ӕма сау бӕх. Нӕ уӕлиндзӕбӕл ӕзинӕ ӕз сундакъӕ ӕлвистон, мӕхенимӕр нидӕн зарӕ ӕз чидӕртӕ иммистон. Нӕ дӕлпаз буни еу бӕхгин фӕцӕйзиндтӕй уӕд ӕвваст, мӕ фидбилизӕн ӕ хӕццӕ цӕмӕн фӕддӕн ӕз ӕнгас. Ӕ медходӕ ӕрттивтонцӕ дууӕ цӕсти сурх зингау, мӕ зӕрдӕ мин басугътонцӕ. Ду ме вдесӕн, о Хуцау, базезир кодта мӕ зӕрдӕ. Разилдӕй мӕбӕл мӕ сӕр, ӕрӕскъудӕй мӕ сундакъа, ӕрбадудахтӕй куддӕр. Нуриуӕнгӕ дӕр мӕ кеми, ӕз нӕ мардӕн дзӕбӕхмӕ, цӕветтонгӕ ма мӕ зӕрди сагъд байзадӕй сау хъӕма. Чи кӕнуй цума ме лхуйнӕ, ку нӕбал зелуй дзӕбӕх, мӕ цӕститӕбӕл гъазунцӕ сау нимӕт ӕма сау бӕх. Ачи бон устур бӕрӕгбонӕй. Ма Дигора ӕма Эридзелла ӕрбамбурд уодзӕнӕнцӕ Хачи изӕри Георгинон ӕма ӕ фурт Васой туххӕй. Етӕ устур къӕрт ракодтонцӕ ӕвзаги, литератури ӕма ӕхе ка лӕдӕруй, мӕнӕ сознание дзӕгӕ ке фӕдзӕгъунцӕ, хеуон берӕ адӕн тирӕ еуварс кодтонцӕ, раустур кодтонцӕ, исӕмӕ дзурдтонцӕ хуарз ӕвзагӕй ӕма хуарз хабӕрттӕ цӕмӕй кӕнонцӕ хеуомӕй. Дзӕгъӕли нӕ загъта Георги, рохсмӕ фӕсевӕд тунджетӕ, рохсмӕ цӕветӕ ӕнгом, нифс лӕгдзийнадӕ уарзетӕ, скӕнтӕ муггаг мастурном. Ма уотӕ ку фӕдзӕгъӕн со фӕсевӕдзӕгӕ, уӕд е еугуремӕй дӕр загъта, ӕрбасӕмбурд кодта ӕригон адӕммӕ дӕр, идемӕ дӕр, уой туххӕн ӕма ахуйрадӕмӕ цӕмӕй тундзонтӕ ӕма муггагмӕ, муггагмӕ зӕгӕ уотӕ нӕ фӕдзӕгъуй ӕма малити муггагӕй зӕгӕ, фал еугур Ирӕма Дигори муггӕгтӕ ка, етӕ дӕр цӕмӕй рӕвдудӕр цӕуонцӕ хеуомӕй. Ма хумӕтӕг адӕймаг ка бада зӕнхи куст ка кӕнуй, хеуомӕй профессортӕ ма академикти уӕнгӕ дӕр зонунцӕ Малити Георги ка адтӕй, е. Уой фӕсте ба ниууагъта Малити Васо ӕ фурт ма иссӕй Иристони финсгути сфӕлдистади сӕргълӕууӕг. Ма ечи дууӕ адӕймаги чи нивгун сфӕлдистадӕ ма гъӕздуг ниууагътонцӕ, е ачи бон бӕрӕг кӕнуй махбӕл дӕр ма къабазгай ка неуй, уони дӕр еу кӕнуй. Уой туххӕн ма устур ӕнтӕстдзийнадӕй ечи рӕстӕги, ечи ӕфхуӕрд рӕстӕги Георгий бон куд иссӕй, уотӕ неке бон иссӕй. Фарнаумӕ бадзорӕд нӕ хъазари уазгутӕ ӕма амондгун уотӕ. Добрый вечер, дорогие друзья! Ачи изӕр мах ерӕн дигорон литератури бундор ивӕргутӕй еу Малити Геуӕрги ӕма аяцъагъуй ка фӕххайгин ӕй Очи-фурт, ӕнӕкӕрон искурдиади хецау, поэт ӕма прозаик Малити Васой рохс нӕмттӕ. Торжественный вечер Финей Фуртма посвящен памяти 135-летию великого осетинского поэта Георгия Малити и 85-летию поэта и писателя Васо Малити. Очень важно, когда Георги адтӕй рӕстзӕрдӕ, уодӕй кӕдзос адӕймаг. Еунӕг гъуддаг зӕгъдзӕн, е хъӕбӕр рӕстзӕрдӕй райдӕдта тох кӕнун фӕллойнӕгӕнӕг адӕми сӕрбӕл. Мӕнӕ зундгонд партия Кермен ку саразтонцӕ, уӕд ӕ разамонгутӕй еу адтӕй Малити Георги. Ленинмӕ ку ниффинстонцӕ, гъома партия Кермен дӕр ӕрлӕудзӕнӕй большевикти ӕмварс, зӕгъгӕ. Еу тече финстӕг бафинста Малити Георги. Ӕма хъӕбӕр рӕстуодӕй, ӕновудӕй архайдта, цӕмӕй парти Кермен цӕй туххӕн арӕзт ӕрцудӕй, еци гъуддӕгутӕ ӕнхӕстгонд цӕуонцӕ адӕми пайдайӕн, фӕллойнаг амонди пайдайӕн. Фал куд фӕууй алли гъуддаги дӕр, еветӕ хуарз гъуддаг райдайунцӕ, уӕдта уӕхӕнттӕ фӕззиннуй ма сӕхе листӕг миутӕн пайда кӕнун ка уӕхӕнттӕ. Ӕма хачи парти дӕр уӕхӕнттӕ фӕззиндтӕй ма сӕхе гъуддӕгутӕ аразун ба фулдӕр ка архайдта, уӕхӕнттӕ. Ма Георги ба уомӕн нӕ ниуодӕнстӕй ӕма уордӕгӕй рацудӕй, рандӕй хонхмӕ Дигоргоммӕ ма гьоми ахурунгӕй куста. Гъома рӕстдзийнадӕй еуварс нӕ кодта, нӕлӕзӕрдӕ нӕ адтӕй. Ма уой байӕн ӕвӕджи беретӕ хатир дӕр нӕ кодтонцӕ ечи рӕстӕги. Адӕмӕй уарзтонцӕ, адӕмӕй нимадтонцӕ, фал уӕхӕнттӕ разиндтӕй ма ибӕл гадзирахаттӕй ка рацудӕй ма бабун кодтонцӕ. Фесавдӕй, мӕнӕ репрессити рӕстӕг ку адтӕй, гье уӕд фесавдӕй. Ӕма Васо ба уӕд ма куд фӕззонцӕ ӕ мади губуни адтӕй, ма ӕ фидӕ ингӕ дӕр нӕ фӕккодта, Васо ба ӕй ӕви ингӕ дӕр нӕ фӕккодта. Ма уотӕ ӕнгъӕлон гъизтӕй ма ку сирӕза, уӕд масти ма уодзӕнӕй хецаудзийнадӕмӕ дӕр, советтон хецаудзийнади нихмӕ, фал е дӕр ӕ фиди хузӕн гье уотӕ рӕстуод, кӕдзосзӕрдӕ разиндтӕй ӕма некӕмӕн фудӕнӕн кодта. Е фал ӕ фидӕ ци гъуддаги архайдта, еу идарддӕр хаста. Ма ӕз Васой Георгий хӕццӕ нӕ барун. Георгийӕн ӕхе хумгонд, хъӕбӕр дзӕбӕх тиллӕг си, Васойӕн дӕр ӕхе хумгонд. Походу я на Марку Вештина, Нӕ синхон кизгӕн ӕ зӕрдӕ ку зонинӕ ку бӕлвурд, уӕд зӕгъинӕ ин чидӕртӕ, уӕд зӕгъинӕ ин еу дзурд. Фӕццӕуидӕ мин авари гъургъургӕнгӕ нӕ тикис, ӕрхӕссидӕ мин лавари ӕрхиагӕ ӕд рӕхис. Деса-меса от сор щера и свечина аги дзаг. Бахуӕринӕ уотӕ берӕ, ма фӕууинӕ кӕуйнаг. Фӕндадтӕй ма ачи бон Малити Геуӕргий ачи цубур ӕмдзӕвгӕ равзарун. Уомӕн ӕма мӕ уӕхӕн дессаг фӕккастӕй, ма ин зӕгъӕн дӕр нӕййе. Нур цалӕмӕй цал хатти бакастӕн, нӕ? Нуриуӕнгӕ. Ӕрмӕгтӕр ибӕл кастӕн, ка ӕвзурста финсгутӕ, поэттӕ. Ма дессаг алкедӕр ӕхердигонау лӕдӕруй. Фал ӕй ачи хатт ку бакастӕн, удта раздӕр си ке нӕ фӕйдтон, раздӕр си чи нӕ балӕдӕрдтӕн, етӕ мӕмӕ багъардтонцӕ, ма мӕ уотӕ фӕккастӕй ма мӕнӕ нӕ адӕмон сфӕлдистади чи берӕ дессӕгтӕ е, берӕ тӕмӕссӕгтӕ, берӕ сосӕгджийнӕдтӕ, зонунджийнӕдтӕ, ма нуриуӕнгӕ дӕр ке рахӕлеу кӕнун, равзарун фӕразӕн. Хе уойбӕрцӕ дессӕгтӕ ма тӕмӕссӕгтӕ фӕйдтон ачи цубур ӕмдзӕвги. Ӕхуӕдӕг кӕддӕр Георги ӕхе схудта человек с Парнаса, ма мӕ уотӕ кӕсуй ма нӕхе ӕвзагмӕ рахатгӕй ечи дзурдбаст уодзӕнӕй ӕвӕджи уазай минӕвар, уомӕн ӕма уазанӕмӕ куд дессаг кӕсуй, алли дессӕгтӕй идзаг, алли сосӕгджийнӕдтӕй идзаг. Георгий сфӕлдистадӕ дӕр ӕз уинун гье уотемӕй. Ма нуриуӕнгӕ дӕр берӕ ӕрмӕги ес, берӕ адӕмӕй ӕвзарунцӕ, фал ма уӕддӕр уотӕ кӕсуй, цума ечи надбӕл Георгий сфӕлдистадӕ равзарунбӕл ан нади тӕккӕ райдайӕни. Фыд ӕмӕ фырт, фырт ӕмӕ фыд нӕ литературӕйы, нӕ аивады, нӕ культурӕйы ныууагътой ахӕм фӕд, ӕмӕ бирӕ азтӕ куы рацӕуой, уӕддӕр уыцы фӕд никӕд фӕмынӕг уыдзӕни. Нӕ фӕлӕ азтӕ цас фылдӕр цӕуынц, Афтӕ уыцы фӕд кӕны рухсӕй-рухсдӕр, ӕрттивы, цӕхӕр калы. Уыдон сты Малиты Георгий ӕмӕ Малиты Васо. Малиты Васо йе ппӕт дӕр ацы мӕйыл сыххӕсти йӕ райгуырдыл 65 азы. Бӕргӕ нын не хсӕн куы уаид, фӕлӕ хъысмӕтӕн кӕй бон цы у. Васойы ном рох нӕу, стӕй никӕд уыдзӕни. Уымӕн ӕмӕ ӕцӕг аивад, ӕцӕг литературӕ ӕнусон сты. Фӕззайы сты нӕ литературӕмӕ ӕрбакъахдзӕф кодтой курдиатджын фӕсивӕд. Уыдон абон сты нӕ литературӕйы цӕджындзтӕ. Уыдон абон дӕр рухс кӕнынц нӕ фӕндаг, нӕ литературӕ, нӕ аивад. Ӕмӕ уыдонӕй иу уыди Малиты Васо, поэт, прозаик, драматург, тӕлмацгӕнӕг, ӕхсӕнадон архайӕг. Фыццаджы-фыццагдӕр та хорз адӕймаг, цӕстуарзон адӕймаг. Уе ппӕт дӕр хорз зонут мӕ зыдта Джусойты Нафийы. Ӕмӕ уый Васойы фыццаг чиныг Фатымырты куы рацыди, уӕд афтӕ фыста: Йӕ дзырд ӕфсӕрмдзаст ӕмӕ уӕздан, поэтикон темперамент ӕмӕ нывгӕнӕджы фантазийӕ ӕххӕст, хъуыдытӕ ӕлвӕст, йӕ дзырдтӕ уырзӕй ӕвзӕрст, йӕ ныхасвӕрӕнтӕ хъӕздыг ӕмӕ хуызджын, ӕнкъарӕнтӕ тыхджын. Уыдон курдиаты миниуджытӕ сты, зӕрдӕ кӕмӕй барысой, ахӕм миниуджытӕ. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр Васо фыццаг къахдзӕфтӕ куы акодта нӕ литературӕйы, уӕддӕр бӕрӕг уыди, нӕ литературӕмӕ ӕрбацыди, стыр курдиат кӕмӕ ис, ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ уый ноджы фӕстӕдӕр ирддӕрӕй разынди йӕ поэзийы, йӕ прозӕйы, йӕ литературӕйы. Ме ппӕт сфӕлдыстад дӕр баст у Ирыстоны хъысмӕтыл. Мӕхи хъысмӕт дӕр ахӕй. Мӕнӕ, зӕгъӕм, мӕ рагондӕр ӕмдзӕвгӕтӕй иу «Сахуыр мӕ кӕн, о хуымгӕнӕг, хоры кӕндыл зарын. Сахуыр мӕ кӕн хоры гага ауӕдз ӕппарын. Сау лӕппумӕ азым хӕсгӕ тар ӕрфыгӕй ма кӕс. Рагвӕззӕджы рагуазалтау сонт зӕрдӕйы сагъӕс. Мӕнмӕ сонты бонты зилдух горӕтмӕ фӕхаста. Аныгъуылди райгуырӕн хъӕу арвгӕроны фӕстӕ. Нал ӕппӕрстон зады нӕмыг куырой фӕлгуыры, нал хъуыстон хуымонты зарӕг рагуалдзӕг быдыры. Ох, ӕбӕрӕг, ох, ӕнӕсгӕрст мигъӕмбӕрзт бӕрзӕндтӕ! Агуырдтон кадӕнхъӕлӕй, агуырдтон мӕ сӕнтты, гъе фӕлӕ ӕрдӕгвӕндагӕй раздӕхтӕн фӕстӕмӕ, арвы цъӕхы ничи тӕхы цӕргӕстӕй фӕстӕмӕ. Сахуыр мӕ кӕн, о хуымгӕнӕг, хоры кӕндыл зарын. Сахуыр мӕ кӕ, хоры гага ауӕдз ӕппарын. На, нӕма уӕндун ӕз нерӕнгӕ, Нӕй мӕ зӕрдӕ нӕй ӕнгъӕл. Ӕвеппайды герезгӕнгӕ Тощиевдживай мӕнбӕл. Уӕлӕ стъалутӕ зӕгъунцӕ, Уарзт медӕдӕ мӕнгӕ ке ӕй. Фудӕнаги ке гӕлдзунцӕ, Дууӕ зӕрди кӕрӕдзей. Георгий сфӕлдистадӕбӕл берӕ дзорӕн ес, мӕнӕ хачи кинугӕ, мӕнӕн мӕнӕ настольный кинугӕ куд фӕххонунцӕ, гье уотӕ ме стъолӕбӕл алкӕддӕр ӕй. Уомӕн ӕма уойбӕрцӕ уодӕнцойдзийнадӕ си адӕймаг райсуй е сфӕлдистадӕй. Мӕнӕн ӕй рагӕй дӕр уарзон Георгий сфӕлдистадӕ. Е ӕмдзӕвгитӕ, ӕмдзӕвгитӕ дӕр нӕ нцӕ, фал зарти хузӕн. Мӕнӕн ба хъӕбӕр ӕхцӕуӕнӕй мӕ репертуари Георгий финст ӕмдзӕвгитӕбӕл ес зартӕ. Еу цалдӕр зари има мин хе хъӕбӕр ӕхцӕуӕндзийнадӕ хӕссуй. Никки ма енур ӕмдзӕвгитӕ ку райсӕн, поэмитӕ, уой зӕгъуйнаг ӕма Малити Георги ирон ӕма дигорон финсгути ку райсай, уӕд фиццаг поэттӕй ӕ мадӕлон ӕвзагбӕл поэмӕ ка ниффинста. Ӕз алли анз дӕр ӕппӕт дуйней маддӕлон ӕвзаг фӕббӕрӕг кӕнунцӕ дууин фиццӕгӕм феврали. Ӕма уомӕ гӕсгӕ ӕма маддӕлон ӕвзаг ӕй дигорон ӕма уомӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцудӕй мин проект «Хуӕнхаг изӕртӕ». Хеуочи проекти алли анз дӕр Георгий ӕмдзӕвгӕ, Георгий поэмӕ гъӕуама каст уа. Е алкӕддӕр еубал фӕййархайун, ӕма алли анз дӕр равдесун фӕйнӕхузти. Кӕми ӕмдзӕвгитӕ фӕккӕсунцӕ оркестри хӕццӕ, кӕми поэмӕ мӕнӕ ачанс ӕригон артисти хӕццӕ бакустон. Паддзахадон дигорон театри артисттӕ ӕма ирон театри артисттӕ дӕр ми адтӕй. Ӕма бацӕттӕ кодтан поэмӕ «Дзанджирахъ». Зали мӕнӕ куд фӕззӕгъунцӕ, биндзӕ ку ратахтайдӕ, уӕддӕр ӕвӕджи фегъустайуонцӕ. Кӕд ӕма ӕз фиццаг ку райдӕдтон хач поэмӕбӕл косун, ма актерти хӕццӕ, уӕд дузӕрдуг кодтон, зӕгъун, хе нур концерти адӕм ӕндӕр хузи ӕнкъарӕнти хӕццӕ ӕрбацӕунцӕ, ӕма, зӕгъун, ку нӕ балӕдӕронцӕ. Фал залмӕ ракӕсгӕй мӕ зӕрдӕ хъӕбӕр барохсӕй, уомӕн ӕма адӕмӕн устур ӕхцӕуӕндзийнадӕ ӕрхастонцӕ, актертӕ дӕр. Ӕма ин никкидӕр ма ӕ сосӕгдзийнӕдтӕ раргом кодтан Георгий сфӕлдистадӕн. Берӕ гъуддӕгтӕ адӕймаг еу хатт бакӕсгӕй, дуккаг хатт бакӕсгӕй нӕ фӕллӕдӕруй. Фал сӕбӕл косун ку райдайуй адӕймаг, уӕд берӕ ӕндӕр нӕуӕгдзийнӕдтӕ байгон уй. Гур-гургӕнгӕ далӕ фордмӕ ниффӕдесӕнцӕ Къаматӕ. Ӕрцӕйлӕуунцӕ донгоми ӕд лӕдзгутӕ, ӕд хъӕматӕ. Усмӕй-усмӕмӕ дӕлфинкӕй цъӕх ку ферттевуй фейлауӕн, фӕззиннунцӕ сугъзӕрийнӕ сурх джигготӕ уӕд еу рауӕн. И фӕлхъӕзӕнти ӕнцойнӕ, тактӕ-тактӕ фейлаунцӕ. Уалдзигон хорау сӕ гъазти ӕнӕдауӕ федаунцӕ. Малиты Георгий амондджын уымӕй уыдис, ӕмӕ йӕ фырт Васо дӕр стыр ӕрмдзӕф, стыр фӕд ныууагъта нӕ ирон дзырдаивады мидӕг. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй арӕх афтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, дам, фыд стыр сгуыхтдзинӕдты куы бацӕуы йӕ мадӕлон ӕвзагмӕ литературӕйӕн, уӕд йӕ цӕуӕты бон уыйбӕрц нӕ бавӕййы. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы ран рауади диссаджы хорз, уымӕн ӕмӕ Васо йӕ фыды цӕсгом нӕ фӕчъизи кодта, фӕлӕ нӕ аивадон литературӕйы ныууагъта хорз фӕд. Куыд поэзийы, афтӕ драмӕйы дӕр, афтӕ прозӕйы дӕр, публицистикӕйы дӕр, стӕй аивадон тӕлмацы мидӕг дӕр. Нӕ фыдӕлтӕ-иу афтӕ загътой, зӕгъгӕ, иугӕр тохы бацыдтӕ, уӕд ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ фӕуӕлахиз уай. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, Васо чи у, уый дӕр стыр ӕвӕрӕн бахаста куыд дыгурон, афтӕ ирон литературӕмӕ дӕр. Фиццагидӕр Васо адтӕй сӕребарӕ финсӕг. Финсӕгӕн йӕ уод сӕребарӕ ку нӕ уа, ма йӕ фӕсонтӕмӕ фӕккӕсӕ-фӕккӕсӕ ку кӕна е скъелтӕмӕ, ма ескӕмӕ гӕсгӕ ецӕг гъуди кенӕ ести уавӕрмӕ гӕсгӕ ецӕг гъуди зӕгъун ӕ бон ку нӕ уа ӕргомӕй, уӕд е ӕнхӕст финсӕг нӕй. Уӕд е мӕнӕ цӕргӕс ахӕстъони нӕ бакӕндзӕнӕ уой хузӕнӕй. Ма Васо уой туххӕн адтӕй хъӕбӕр ӕндиуд финсӕг. Йӕ рӕстдзийнадӕ цидӕриддӕр гъуди кодта, уой ӕ бон дзорун адтӕй ӕргомӕй. Йӕ уадзимисти Васо аразта Рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ, арф гъудитӕ, аййев нивесийнитӕ ӕма сорӕттӕ, къумӕлхий сюжеттӕ ӕма уони райхалуни, уони бӕститӕ райхалуни дӕсниадӕй ма адтӕй хъӕбӕр устур. Етӕ еугурӕй дӕр цӕунцӕ адӕймаги хъаурӕй. Хъаурӕгин лӕг берӕ цӕмӕдӕрти фӕййарӕхсуй. Ма йӕ уадзимисти геройтӕ ка адтӕй, архайгутӕ, уонӕй берети минеугутӕ йӕхемӕ дӕр адтӕнцӕ. Кӕд царди медӕгӕ еу хуарз лӕгбӕл исӕмбалдтӕн, уӕд си уонӕй адтӕй Васо дӕр. Васо фиццагидӕр ӕхуӕдӕг куд финсӕг, куд поэт, куд драматург, куд адӕймаг, уотӕ адтӕй ӕнӕбафӕнзгӕ. Арӕх мӕм раттиунцӕ фарста мӕнмӕ. Гъома Геуӕрги ӕма Васой кабактӕр ӕй, зӕгъгӕ. Мӕ алкӕддӕр хуӕнзапп дӕттинӕ. Гъо, Васо нӕ ниффинста Дзанджирахъ. Васо нӕ ниффинста Темур-Алсахъ. Геуӕрги бабӕй Сурмей хӕдзарӕ нӕ ниффинста. Гьенур ба сӕ хатт хатдзӕгтӕ кӕнтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, етӕ адтӕнцӕ мӕнӕ нӕхемӕ цӕунцӕ еу арти дуйвех. Гье адтӕнцӕ. Ӕрмӕстдӕр еу хӕдзари рацӕугӕ, ӕрмӕстдӕр си алки ӕхе фӕндагбӕл ранӕхстӕр имӕ си алкӕмӕн дӕр бантӕстӕй, ке бантӕстӕй е зундгондӕй Иристони. Фӕндуй мӕ мӕнӕ еу минкъий скъуддзаг бакӕсун Васо ӕ фиди туххӕй ке финста. Васо еубӕрцӕ уӕздан адтӕй, ма Васо ӕ фиди нӕдӕр гений некӕд исхудта, нӕдӕр ӕй устур курдиади хецау некӕд исхудта. Уомӕн ӕма зудта ӕ фидӕ чи адтӕй, ма ин чозе сахсайнади литератури уой лӕдӕрдтӕй. Фал ӕхе дӕр некӕд исуӕлдӕр кодта, гъома мӕнӕ нӕхуӕн фидӕ адтӕй, уойбӕрцӕбӕл хумӕтӕг зӕрдӕ адтӕй. Цымысын ӕз цӕуыл кӕнын фӕсмон, Кӕддӕр сӕгуыт йӕ цӕф лӕппын сдӕрдта, Кӕддӕр ӕз дӕр мӕ саст сӕнттыл куыдтон, Ныддӕлгоммӕ дӕ ингӕныл мӕ катай, Фӕлӕ дӕумӕ нӕ фехъуыстӕн мӕ хъӕр, Мӕстӕй марӕгау уазал азылд дардӕй, Ныффӕзмӕ мӕн, стӕй банцайы кӕмдӕр. Уый азӕлд нӕу, цъӕх ӕрвгӕроны фӕстӕ ӕргъӕу лӕгӕты сау хохы рӕбын базарынц рагӕй, оххай-йы дӕ фӕстӕ ӕнӕкӕрӕдзи фат ӕмӕ ӕрдын. Уый азӕлд нӕу, кӕрддӕрд ныгъуылды чидӕр дӕ сӕфтыл кувгӕ рацӕуы хӕсты, фӕлӕ ӕнамонд аууӕтты сысты мӕ фыд, мӕ фыд, сӕрибар зӕххыл фидар бауындӕуӕн цырты дуры бӕсты. Рахаст афедӕмӕ, а фӕсте байзадӕй ӕма Георгийӕн ки рабантӕстӕй, ечи ихӕс ӕхемӕ ке райста, е дӕр дин ӕлӕгчийнадӕ. Ис зӕххы къорийы ахӕм организаци Дунеон литературон критикты ассоциаци. Мӕ уыдон куыд нымайынц, уымӕ гӕсгӕ кӕцыфӕнды поэт дӕр хъуамӕ ацӕуа ӕртӕ къӕпхӕны сӕрты. Фыццаг къӕпхӕн хонынц лирикон. Дыккаг къӕпхӕн хонынц лиро-эпикон. Ӕртыккаг къӕпхӕн хонынц эпикон. Цы домынц уыцы къӕпхӕнтӕ алы поэтӕй дӕр? Фыццаг фӕлтӕры хъуамӕ поэт лирикон поэзийы мидӕг сусӕгдзинад мауал ныууадза, ӕппӕт жанртыл дӕр ныффысса. Лироэпикон фӕлтӕртӕ домы, цӕмӕй поэт йӕхи равдиса куыд кадӕджы жанры, афтӕ таурӕгъон жанры дӕр, афтӕ скӕсӕйнаг ӕмӕ европӕйаг жанрты мидӕг дӕр. Васомӕ уыцы цӕстӕй куы акӕсӕм, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджы-фыццаг нӕ зӕрдыл ӕрлӕууынц дыккаг фӕлтӕр нымайгӕйӕ, цы дыууӕ сонетты алдымбыд ныффыста, венок сонетов уырыссагау, нӕ, уыдон. Иу дзы хуыйны сонетӕ, иннӕ та фыды фарн. Уый фӕстӕ ма ныффыста дыууӕ философон кадӕджы, эпикон кадӕджы. Иу дзы хуыйны Пея, цигайнаг кадӕгӕй хоны, иннӕ та поезды философон кадӕг. Мӕ афтӕмӕй Васо баххӕст кодта дыккаг фӕлтӕр дӕр. Ӕртыккаг эпикон фӕлтӕры та хъуамӕ адӕймаг ныффысса драмон кадӕг ӕмдзӕвгӕтӕй. Ӕртыккаг фӕлтӕрыл куы дзурӕм, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Васо ратӕлмац кодта дыууӕ драмон кадӕджы Шекспирӕй. Уымӕй уӕлдай ма йӕхӕдӕг дӕр ныффыста драмон кадджытӕ. Иу дзы хуыйны Темуралсах, ӕмӕ уый хӕццӕ кӕнын нӕ хъӕуы Георгийы кадӕгимӕ. Уый хуымӕтӕджы кадӕг у, поэтикон жанр. Васойы уацмыс та у драмон уацмыс. Драмон. Ӕмӕ уыдон кӕрӕдзийӕ тынг хицӕн кӕнынц. Цыбыр ныхасӕй, дунеон критикты ассоциаци поэты размӕ цы домӕнтӕ вӕры, уыдон Васо баххӕст кодта йӕ уацмыстӕй. Лирикон фӕлтӕр дӕр, лиро-эпикон фӕлтӕр дӕр, стӕй эпикон фӕлтӕр дӕр. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Васо ныффыста цалдӕр пьесӕйы ӕмӕ иууылдӕр ӕвӕрд ӕрцыдысты ирон театры сценӕйыл. Уымӕй уӕлдай Васо ныффыста тынг диссаджы публицистикӕ. Уыдон хицӕнӕй ӕрӕмбырд кӕмӕ сӕ рауадз хицӕн чингуытӕй, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон чиныгкӕсӕджы зӕрдӕ балхӕниккой. Васо Малити, «Ленинградские мальчики», перевод Сергея Вольского. Я плакала от того, что есть хотелось очень. Последний съеден был чурек 2 дня назад, мне говорила мать. Ну потерпи, сыночек, соседи чем-нибудь нас, может, угостят. Но от соседей мать не принесла ни крошки. Я плакал, а она твердила мне: сынок, я к мельнику схожу, ты потерпи немножко, ведь нам он даст муки, чтобы испечь пирог. А мельник на войну ушел, я знал об этом. А мельница была врагами сожжена, твердила мать. Не плачь, отец вернется летом и хлеба принесет, вот кончится война. Но не пришел отец, лишь весть порою зимнюю о гибели его к нам постучала в дверь, сказала мать. Крепись, будь мужественным, сын мой, мужчина в доме ты единственный теперь. Я плакал, смысла слов не понимая этих. Стыдись, однажды мать в сердцах сказала мне, а в Ленинграде как живут блокадным дети? Не слышал? Значит, ты не знаешь о войне, ведь там и день, и ночь взрываются снаряды, нет пищи, нет воды, бомбежки, холода. И все же назло врагу не плачут там ребята. И больше я с тех пор не плакал никогда. Малиты Васо нимӕ мах уыдыстӕм иу фӕлтӕрӕй. Васо мӕнӕй афӕдз кӕстӕр уыди, фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ мӕ фӕлтӕры минӕвӕрттӕн сӕ тӕккӕ курдиатджындӕр уыдис Васо. Нӕ фысджыты хсӕн хицӕн кодта уымӕй, ӕмӕ уыцы-иу арӕхстдзинад ӕмӕ курдиат ӕвдыста поэзийы дӕр, прозӕйы дӕр, драматургийы дӕр. Дӕр ирон фысджытӕй ахӕм бирӕ нӕй. Ӕмӕ фысджытӕй чи поэзийы тыхджындӕр вӕййы, чи прозӕйы, чи драматургийы, фӕлӕ дзы ӕртӕ жанры дӕр ӕмхуызон курдиат чи равдыста, уыдон уыдысты цалдӕр адӕймаджы. Ме уыцы цалдӕр адӕймагӕй уыди Малиты Васо. Васой хӕццӕ, Васой разамундӕй ӕз ӕма Колити Виталий бӕрцӕ неке фӕккуста 51 анзи. 51 анзи устур рӕстӕгӕй цӕмӕй адӕймаги базонай. Ма еумӕ гӕсгӕ ба Васой мах хъӕбӕр хуарз базудтан, удта й базудтан ӕвастӕй зӕгъун хъӕбӕр хуарз лӕгӕй, куд адӕймаг уотӕ. Ӕмдзӕвгӕ цӕмӕй исбӕрӕг кӕнай, рауадӕй ӕви нӕ, уой туххӕй ку ниффинсай, бал ӕй еуварс ниввӕрӕ ма еу рӕстӕги фӕсте ба куд феронх уа, тай нӕуӕгӕй райсӕ ма бакӕсӕ. Ма ма хеуӕт ку бӕзза, уӕд ӕцӕгӕй. Адӕймаг дӕр ӕвӕдзи уомӕ хӕстӕгӕй ку нӕбал фӕууй, уӕд цӕйбӕрцӕдӕр рӕстӕг рацӕуй ма ин ӕцӕг аргъ кӕнунат байдайӕн. Ӕма мӕ бон уой зӕгъунӕй ма бонӕй-бонмӕ, анзӕй-анзмӕ Васо нӕ цӕстити ци кадгин адтӕй, уомӕй никки кадгиндӕргӕнгӕ цӕуй. Етӕ рӕсугъд дзубандитӕ нӕ нцӕ, фал еуӕй-еу хатт адӕймаг уӕхӕн уавӕри дӕр фӕууй ӕма тӕходуйтӕ Васо мӕ рази ку айдӕудӕй бафӕрсинӕ, ами ба куд кӕнгӕ адтӕй, зӕгъгӕ. Е нӕ не хсӕн е нин зин ӕй, е бӕрӕг кӕнуй хъӕбӕр. Васо нӕ уагъта лӕмӕгъдзийнадӕ, нӕдӕр кусти. Алкуддӕр дӕ балӕдӕрдтайдӕ, ӕндӕр гъуддаги дӕр дӕ фарсмӕ балӕудтайдӕ. Фал мӕнӕ сфӕлдистади лӕмӕгъ, уони ба ин журнали дӕр нӕ хатир кодта, удта ӕнӕуой дӕр. Васо мӕ хуарздзийнадӕ адтӕй. Беретӕй фегъосун ӕмбӕлуй, дӕхуӕдӕг дӕр ин ӕвдесӕн дӕ, сосӕггаг дӕр нӕй, ӕ дигоронӕй, ӕ иронӕй, ӕнӕмӕт цӕмӕ финсуй, ӕ уотӕ Васо махӕн тӕккӕ райдайӕни уотӕ загъта. Хъӕбӕр устур ихӕсбӕл ӕвӕрди биччиотӕ, вот ма биччиотӕ адтан, нур ниуорсӕн, фал удта ма уотӕ загъта, ирон уа, дигорон уа, автор ма кӕдимӕ ӕркӕсетӕ. Уадзимис ку бӕзза, уӕд ӕй ӕнӕмфӕццӕмӕ фӕккӕсгӕй мухур кӕнтӕ, е дӕр ӕцӕг поэти менеуӕгӕй, е дӕр раппӕлуйнаг гъуддагӕй. Гъулӕггагӕн нуртӕккӕ алкӕмӕ уӕхӕн цӕстингас нӕййе. Сур-сур кӕнуй Дираска, зӕнхи бунӕй рӕсог. Айда бӕлццон ниуазгӕ, федин кӕнӕ дӕ тог. Васо ӕма Георгий туххӕн абони дзорун гъӕуй. Айдагъ Васо ма Георгий нӕ, фал нӕ иннӕ финсгутӕ иронау ка финста, дигоронау ка финста, уоми туххӕн дзорун гъӕуй, ма нуртӕкки рӕстӕгутӕ ӕййевгӕ цӕунцӕ. Ма ечи ӕййевдзийнӕдтӕ бауорамунӕн махӕн зин ӕй. Та сӕ ӕвӕдзи уорамгӕ дӕр нӕ бакӕнджа. Фал гъӕуй, цӕмӕй хечи уавӕртӕй испайда кӕнӕн ӕма нӕ уодварни хӕзнатӕ ма фесӕфунцӕ. Васомӕ еу ӕмдзӕвгӕ ес, хуӕнхон надбӕл ӕрбацӕунцӕ дууӕ бӕхгини. Ма исӕмбалдӕнцӕ, сӕхецӕй берӕ кӕстӕр ка адтӕй, уонӕбӕл. Етдӕр дзубанигӕ цудӕнцӕ. Ма ачи дууӕ бӕхгини кӕрӕдзей каргун адӕн кӕрӕдзей фӕрсунцӕ, атӕ ка нцӕ, чуавӕр ӕвзагбӕл дзорунцӕ. Гъома, фӕлтӕртӕ ка ӕй, уонӕн се взаг райсавдӕй. Ма Вазо ба архайдта, цӕмӕй нӕ фиддӕлти уодварни хӕзнатӕ а поэзий фӕрче, а прози фӕрче, а публицистики фӕрче гъӕуайгонд цӕуонцӕ. Уой туххӕн мах абони ку нӕ багъӕуай кӕнӕн нӕ уодварни хӕзнатӕ, уӕд исони бон нин нӕ ниххатир кӕндзӕй. Нӕ кӕстӕртӕн нӕ кӕстӕртӕн ӕлгъистаг уджан. Мама уой дзӕуйнаг дӕн. Радзорӕ-бадзоритӕй национ культурӕ нӕ багъӕуай кӕнджинан. Фал гъӕуй архайун, цӕмӕй нӕ разӕй чи фӕлтӕртӕ адтӕнцӕ, хъиамӕтгун фӕлтӕртӕ, етӕ ке саразтонцӕ, чи хӕзнатӕ нин ниууагътонцӕ, уонӕбӕл ма нӕхе хъиамӕтӕй бафтауӕн никки федауцӕдӕр хӕзнатӕ. Ма хеуот нӕ бон уодзӕй хеуотӕ зӕгъун сӕрустурӕй. Нӕ бон чи адтӕй, хеуи ба хъиамӕт кодтан, зӕгъгӕ. Ма хеуол ба архайун гъӕуй. Е ба аразгӕй фиццагидӕр нӕхецӕй, цӕмӕй нӕ фӕсте ка цӕуй, хеуонӕмӕ рӕсугъдӕй, федауцӕй раттӕн нӕ адӕм сӕрустур цӕмӕй ӕнцӕ, Ӕма син цийфӕнди зин уавӕри дӕр уӕлахезунмӕ чи агъаз кодта. Хеуони цӕмӕй багъӕуай кӕнӕн ма цӕмӕй агъазгӕнӕгонцӕ нӕ фӕсте чи цӕуӕт цӕунцӕ хеуонӕн дӕр. Сур-сур кӕнуй Дзераска, зӕнхи бунӕй рӕсог. Гьӕйдӕ бӕлццон, ниуазгӕ, фетинг кӕнӕ дӕ тог. Ӕгас дуйне нисгара, амӕн ӕмбал нӕййес. Ниуазӕ цӕй ме нгара, фесӕфдзӕнӕй дӕ нез. Цӕргӕс тӕхуй уӕлтегъӕ, нискъот кӕнуй фиййау, Кирбат кӕнуй уорс мегъӕ уӕлхуӕнхтӕ бӕмпӕгау. Фӕйнердигӕй цъететӕ зиннунцӕ цӕндӕвард, Уӕлцъонгитӕй ӕскъетӕ кӕсунцӕ фурӕнкъард. Цума кӕнуй мет къозӕ, хори хӕццӕ ӕнуст, Уоййау зиннуй ӕрдозӕ, дидингутӕй фӕлуст. Дӕнтти гъӕрӕй зумӕргътӕн не гъосун сӕудзӕл, Мӕ сӕнттӕ ку нӕ фӕдтӕн, нӕ дӕн уӕддӕр мӕтъӕл. Сур-сур кӕнуй Дзираска, зӕнхи бунӕй рӕсог. Айда бӕлццон, ниуазгӕ, фетин кӕнӕ дӕ тог! Ныр фӕстӕмӕ Георгимӕ куы рыздӕхӕм Георгимӕ, уӕд нӕ мон зӕгъын у, ӕмӕ Георги чи у, уый дыууӕ хорз хъуыддаджы сарӕзта. Фыццаг хъуыддаг йӕ мадӕлон ӕвзагыл ныффыста тынг рӕсугъд лирикон уацмыстӕ. Уымӕй уӕлдай ма йӕм ис бирӕ кадджытӕ. Ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц йӕ кадджытӕ? Фыццаджыдӕр уымӕй, ӕмӕ Георги бавдӕлд ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстадӕй спайда кодта тынг арӕхстджынӕй. Ӕмӕ диссаджы рӕсугъд кадджытӕ ныффыста. Уыцы кадджытӕ хицӕн кӕнынц канд адӕмон сфӕлдыстадимӕ ӕмиуадӕй нӕ, фӕлӕ тынг рӕсугъд ӕвзагӕй фыст кӕй сты, уый. Йӕ фӕлгонцад чи у, уый дӕр у тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ хъайтартӕ ӕлхӕнынц адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ. Дарддӕр, цыфӕнды аивадон уацмысы дӕр зынгӕ бынат ахсы мидисамад, уырыссагау сюжетостроение. Уымӕн ӕмӕ цас бӕрзонддӕр у фыссӕг, поэт, уыйбӕрц йӕ уацмысты мидисамад у бӕрзонддӕр. Ӕмӕ бӕрзонддӕр та уый нӕ амоны, ӕмӕ хъуамӕ уой цыдӕр философон, зынӕмбарӕн ӕвзагӕй фыст нӕ. Цас диссагдӕр уацмыстӕ сты, уыйбӕрц хъуамӕ уой хуымӕтӕгдӕр. Райсӕм ма Шекспиры уацмыстӕ, Мольеры уацмыстӕ, Пушкины уацмыстӕ, Къостайы уацмыстӕ. Кӕцыфӕнды дӕр дзы райс, мӕ мӕнӕ йӕ текст заргӕ цӕуы, заргӕ, ӕмӕ йӕ зӕрдӕ йӕхимӕ исы. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы Георги ӕмӕ Васо фыдӕй-фыртмӕ тынг диссаджы дӕнцӕгтӕ скодтой. Георги йӕ уацмыстӕ фыста дыууӕ взагыл – дыгуронау ӕмӕ уырыссагау. Ӕмӕ зӕгъын ӕмбӕлы, дыууӕ взагыл дӕр тынг арӕхстджын кӕй уыдис, уый. Йӕ зӕгъӕм, Къостайы тыххӕй ӕмдзӕвгӕ куы райсай, фыст у уырыссагау, уырыссагау. Фӕлӕ йӕ адӕймаг куы фӕкӕсы, уӕд ӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма йӕ уырыссаг поэт ныффыста. Васо та ацыди ӕндӕр фӕндагыл, фыста иронау ӕмӕ уырыссагау. Цӕмӕн фыста дыууӕ взагыл? Фыццаджыдӕр уымӕн, ӕмӕ Васомӕ уыдис иумӕйаг национ хъуыдыкӕнынад. Ис дыууӕ хуызы хъуыдыкӕнынад: къуымон хъуыдыкӕнынад ӕмӕ иумӕйаг национ хъуыдыкӕнынад. Ӕмӕ Васойы уацмыстӕ кӕцыфӕнды дӕр дзы куы райсай, уӕддӕр фыццаг номӕй дзура, дыккаг номӕй дзура, ӕртыккаг цӕсгомӕй дзура, алы ран дӕр дзы дзуры фыдызӕххимӕ, фыдыбӕстӕимӕ, Ирыстонимӕ. Ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕлдай бӕрзонддӕр кӕны Васойы сфӕлдыстад, уымӕн ӕмӕ йӕ уацмыстӕ Ирыстоны алы къуымы дӕр Адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуынц, бӕрзонд ран сӕ ӕвӕрынц, аргъ сын кӕнынц, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы поэтӕн дӕр уый у йӕ диссаджы фӕзынд. Поэтыл арвӕй ис ахӕм хӕс, Хуыцауы арфӕ зӕххонтӕм хӕс, Уӕлтӕмӕн арты дӕ зӕрдӕ судз, Куыд кӕна царды цъымара хус. Ӕмӕ уый ӕнӕмӕнг афтӕ у, фӕлӕ хъазы сис цӕргӕсы зӕрдӕ домы ӕмӕ ӕцӕг поэт свӕййы йӕ адӕмы фӕдон. Дзырдвидыцы бардуаг алцыдӕр балӕвар кодта Малиты Георгийӕн ӕмӕ рӕстдзинад дзурыны ныфс дӕр. Афтӕмӕй ӕцӕгдӕр сси адӕмы фӕдон ӕмӕ адӕмы фидӕн, уымӕн ӕмӕ ныффӕрсыгъта адӕмы сагъӕстӕ ӕмӕ сӕ радта фӕстӕмӕ налхъуыт налмастӕй. Ӕмӕ ма иу диссаг иннӕрдӕм ма акӕсӕм ӕндӕр хуызы уацмысмӕ. Фырт ӕмӕ фыд. Йӕ фыды ауӕдзыл куы цӕуа фырт, куы йын уа тауинаг, нӕрӕмон дзырд, сӕ фарн уӕд арвӕй у, уӕлтӕмӕн зынг, сӕ тыллӕг арфӕйаг, ӕгъуыстаг цыт. Ӕмӕ афтӕ вӕййы тынг стӕм хатт. Дзырды зӕрингуырдӕн ӕмӕ йӕ фырт дӕр сси стыр поэт. Фӕлӕ Васо йӕ фыдӕн аккаг фӕдон разынди. Нӕ федта никуы фыды фырт. Фыдау ын басгуыхти йӕ дзырд ӕмӕ фыдӕй, фыртӕй, ома Геуӕрги ӕмӕ Васойӕ фидарӕй и зӕгъӕн, сӕ амонды хӕрдгӕ сӕ царды бӕлас, Ирыстоны зӕрдӕ, нӕ адӕмы уарзт. Малиты Васо уыди адӕмы фӕдон, фӕлӕ йӕ фыдау Васо дӕр сси адӕмы фидӕн, уымӕн ӕмӕ йӕхи загъдау йӕ уд цы дзырдта, уый хаста адӕмы размӕ ӕмӕ сфӕлдыста ӕвӕджиау уацмыстӕ. Йӕхи алӕмӕты мысайнаг бахаста нӕ дзыллӕйы удварны кувӕндонмӕ ӕмӕ афтӕмӕй сси нӕ адӕмы фидӕн. Ӕцӕг дзырды зӕрингуырды ӕмӕ уӕлтӕмӕн ӕппӕты сӕйрагдӕр кӕмӕн у, ахӕм поэт хӕс сӕххӕст кодта. Ӕмӕ бӕгуыдӕр ног ӕмӕ ног фӕлтӕртӕн уыдзӕни фӕндагамонӕг.